Henri, palju õnne alustuseks. Aitäh. Raske talgas tundus, et sul endal kuidagi väravalöömise saapa teid täna kuskile riietusruumi, aga siis hakkas tulema ja enam nagu pidama ei saanudki. Ja enda mänguga ma täna rahul ei ole, aga teiste mängud üle võib öelda, et okei, siin Helmini mäng välja arvati, et võib rahul jääda. Enda ja nii meeskonna teinud nii suure töö, et ma arvan, et lõpptulemus on hea. Läks täna kuidagi lõpuks sümboolselt, et eelmises mängus 7, mis kindlasti teid täna näris, täna saite ise 7 vastu pandud, väike palsam hingele ikka. Kindlasti, täna meil ei olnud muud rentid, pidime nüüd 3 punkti võtma see hooaja lõppu, et hea tundega võin minna puhkusele ja ma arvan, et mäng läks niimoodi, aga nüüd asju juhtub kahjuks ja ma arvan, et see oli kõigile väike palsam hingele nagu sütsid nüüd, et see võit tulik. Ise sa tulid poole hooaja pealt, kuidas sa sellele hooajale, üldse selle meeskonna tegudele tagasi vaatad? Hõbemedal suur asi Paide jaoks. No, ma arvan väga suur asi Paide suusele klubile, et kui võrreda siin teisi Tallinna suurklubisid, siis ikkagi sellist asja ei ole varem Paide suuse klubil juhtud, et hõbemedalid ja ma arvan, et seda võibolla keegi ei oodan teil looja algust. Ja nagu näha siis, et mängupilt oli meil väga atraktiivne, ma arvan, ja kõva tööd on tehtud nii siis seal kontorites kui ka platsi peal, et ma arvan, et kõigile suur kummardis ja ise, et nagu sa mainisid, jah, poole hooaja pealt tulin, et see ettevalmistus mul oli täiesti olematu põhimõtteliselt ja kindlasti raske mentaalselt nagu oli ka tulla, et kuskil ei ole lihtne väravõidli, ei oleks kõik kus, et ka sõpradega aias mängides, et ma arvan, et võib väga rahul jääda nüüd selle ajaga, mis Paidega suutsime teha. Sa ise enne Eestisse tagasi tulekut olid väga palju pikka aega välismaal mänginud. Kuidas sa seda Premium liiga taset hindad? Mida sa nüüd siin mõned kuud kogeda said? No raske on niimoodi võibolla ühtset hinnangut anda. Et ma arvan, et need meeskonnad, kui ma kunagi meistriliigas mängisin, et need meeskonnad on tugevamaks läinud siis alumine pool. Ja sellepärast on kõikile suurtel nagu ükskõikile vastu saal mängid, et ei ole lihtne, ei ole kuskil punktid garanteeritud, et ma loodan, et see trenn niimoodi jätkubki, et see liiga ühtsustab rohkem ja tulevad sellised tasavägised mängud. Viimane küsimus, mis just endast edasi saab? Ei tea. Täna õhtul naudime meeskonnaga ja ma arvan, et ma puhkan nädala ja siis arrastan mingi teise spordialasid peale jalgpalli. Teen midagi muud ja siis naudin perega ja lähedastega aega ja ma arvan, et see on praegu peamine, et kõik terved oleks. Ja siis hakkad mõtlema juba, kuidas uue loojal. Teeme nii. Aitäh sulle! Aitäh teile!